Niphai 14 arni Langpher constituency kaparlo Bahani Adarsha pathu aklam along BJP kangdang amei kangni pon. Labangso BJP kangdang amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake man pen kedo MP Horen Sing Bey, CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang lapen kaprek kaprek EM lapen MAC atum chetongdun. Lapen labangso amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen lamthe kejai pon ke non Phre achiklo angbong komat matsi ration card kave ma prapjin pen bang 4000 atum aphan akejoi pen piponpo. Lapen te kejun alang sitame arong tin sitame pipon lappo. Lapen bangso amei along kachepahemphu pon man pen kedo Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe ahin pen lamthe nangkethan ke labangso amei along kachetongdun arat aphan 5000 sose puta pherangke athengno nangpachinidun. Lasi non kevangji MP election seta BJP sorkar si mesen pen chepahai ponpo puta pachini pon. Phuloni pen Pradhan Kro report, News 18 Diphu. Laso aphi next agenda lo lake state anthem. Sokot nanglitum thurui labra state anthem aphan. Unity and victory, prosperity and unity. December an si lasi Region Council, Karbi Anglong Autonomous Council election det pen rally along along kejam ke non nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen lapen ke itum team pen chingvaisi along tila constituency kami sayang deng kopi pensi kedeng ma ba sayang deng kopi pensi ketangtang si waida klasa pen ran kana kachini si sorry mane kan ka sorsa mane nelitum kopi pisi sayang deng keklem bagi mane waida klasa.